Inggih, berarti semeton sareng sami semangat niki menyaksikan drama gong Duta Kota Denpasar. Tepuk tangan dulu. Mangkin ada né tiang dini di Karang Kepatihan. Dadi nak bajang sebab énggal. Apa mén tiang dini dadi contoh kén bajang-bajangé. Makané minimal tiang mapédikur, mamanikur, negrima tebilang minggu wajib nika. Kéné udah nak bajang, ada sama ngomong ini. Kéné kan potong tiang, oh. Ingat, eh. Né jani ngelah jak aji kéto. Ih, jadi patih, patih jago keadaanné. Sing taén ngramak pianak, jeg ragat ngitungang panjak dogén. Kali jani ya takon, "Né apa panaké?" "Panganjeng ning, panganjeng ning." Sing taén. Itah, itah rumah panjang. Enggak nah. Di subané aji, aji tiang nah. Pasti begini. Oh, bisa, Oké deh. Basang. Kok né gombrang? Kumisné jempé. Kéto suba ajin yangé. Suba telah, wan mula jelék nanangé di pesaka. Apa sakintran pianaké sida apa ngisin. Dong kéné. Ngangin jelék lelam, ngaung jelék lelam. Apa buang dia penting ayo, eh. Aji. Nak kija sujatiné aji yang tuli, kemudian aji bareng enak, nak kija. Oh, betul. Yén sing keinget-inget pianak, kita melikas. Nah, melikas, jak melikas. Ngritis ini, mai. Unduk pejalan anak ané uli takon kéto. Aji dadi pengapih ini. Sinah liu pakayan aji deh. Men saja ya aji kala jani mara di tengah. Sing inget yang ngelah pianak, kéné cai bajang ya aji. Ayo. Nang suud muntung ambul. Nang belagatan muntung. Saja né aji ta. Koné kan bajang yang aji. Sing kenah aji nang yang calon rabi. Yén alih buka carikan betulah kak anak tiangé. Duh, duh. Yén unduk ngalih calon rabi kéto. Kuda I Déwa nagih. Besik tiang sing ngembang. Ditu mara besik 30, 21. Kuda nake, sida monyong ampat ke aji. Apa sing sida aji nake, sida dewa. Nggih, begitu, Cén. Jangan rabin tiangé. Eh. Né jani aji. Mula kén dukut di déwané. Maka cutet déwa dadi rabi di Batukura. Dadi rabi, kan? Dadi rabi. Dadi, Ji. Dadi para ratu né di Batukura. Dadi pokokné tiang alih rabi pang bagus. Né bagus. Pang mawibawa. Pang sugih. Né sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Ya, kita aja ngayah tiang rabi terkira. Yén unduk garuda tuh, tuh. Ija tongos garuda. Uling di Bugis, ento. Tapi Bugis. Uduh Bugis. Lah, jangan yang di Bugis. Ah, tolong lapang. Tanpa sangkan, supaya tanpa umur kepala dewa. Dong dini Paman Agung Bungkulan. Uling tuni alih gelah Paman. Di kafe lakukan sing ada. Baru kénten dados. Terus tuh bos kénten. Jangan aja lagi. Iya. Aji, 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 aji. Nah, mau jangan di kafe. Ayo. Yén kéto semu masem kéto, aji ka kafe, mapan aji ngaku linggih kéto aku, wenang aji noreksén, kénkén pejalané, kénkén pinatané. Kan kéto. Oh. Eh, apa, Pak? Aji udah kisi-kisi. Ya, ketara. Paman kisi-kisi ke tinggal saya keras-keras. Ye. Ya. Ayo ngiring ini dong aku. Iki sing orang ke kafe. Mentu sareng jadi. Aku ada beliau ke kafe itu nak taosan. Arah. Apa napi malih bir? Dulu mau bayar, ada tiang ya. Nggih. Sing kéto. Kan. Sing kéto. Aman. Kéto. Baik, lalu bangun lah. Gelah sing bareng, gelah sing ento. Ina paman né bareng ditu. Apa isén pebareng né? Lah, dong paman jadi. Indik daging peparung daging. Aduh. Waduh. Peparuman niku teh pemutus Ida, Pak. Ida Dewa Agung Lingsir. Ajin coba ri déwa. Nah. Ida Ratu Agung jaga ngadeg ratu di kering. Yes. Yes, yes. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Ah, dadi raja gelah. Dadi raja. Déwa. Dadi kecamatan, kabupaten. Adi bisa di kecamatan, dadi camat. Oh, oh, kelurahan. Ih, dadi lurah. Nah. Nggih. Eh, sén, sén. Nggih. Yén Dwagung dadi raja, ci jago dadi peluntur sik. Oh. Dadi jaran sik. Hah? Peluntur jaran, bikin peluntur jaran. Macatur adané, Cuk. Dadi raja, dadi peluntur, dadi jaran, sing kéto jenengé déwa menang. Ada, sing mau pepatah mengatakan, jodoh itu cerminan diri. Apa budoné? Jawa. Yé. Ya. Yé. Sing ngawang-ngawang. Pas depan payun lahang, Man. Bagus. Pikir. Tuh. Agung ngentén kadi linggih Ida, kata Agung Lima. Nah, mula iya. Mula bener ning ngentén atuh ajin. Dadi raja. Raja. Dadi raja. Dadi raja. Kémaon puniki Déwa Agung. Kéngkén? Sang Nata kawenang kadampingan Odan Patih. Nih, sampun madué minakadi Dan Patih kaluhur. Adéné tunangan. Rabi. Rabi to. Rabi. Wah, paman patuh cara Kak Dot Puri, eh. Tapi Dot Puri. Patuh sajan, paman. Terus buang patuh di pekak aja, eh. Di pekak pisagan titiang, eh. Raja, Ratu Agung, udah sampun yusa, eh. Kuasa kak gelis kak nganten titiang. Wéh. Men badé lah. Men kak kudu umur kak 80, men benan kak abet. Dados kadi sapunika, matur ring Sang Prabowo. Sik, sik. Aduh. Apan kak kayun tu, nek iki, wénten tiang madué tu. Olah. Olah. Teman-teman. Aduh, teman-teman. Apa, Dut? Kucing yang juga ada. Silakan nasi goreng. Wah, Ji. Percaya? Ngaji, yang. Duit tu. Nah, dia barang-barang saya, dia mikir-mikir. Pakai sekali. Oh, jelas. Oh, pakai sekali. Normal, normal. Awalnya putih. Putih, weh, putih, weh, paling putih, putih. Ayo, lu, ayo. Ajak nyak lah, kita nyak lah. Meri wasane. Weh, oh, Meri kucing, ayo. Ayo, bébék cuma Meri. Meri, dong, dong. Kita barang sudah tujuh saja, dong. Hei. Ya. Hei. Hei. Nang melangi mancing mel bungut kayak gini. Bukan uning, kan, nah. Ida Dwagung Sang Nata dini tidak ngatur ke pura. Dong nu kéto-kéto atur, eh. Wah, anu dini madan pépét-pépét bobot, eh. Yo, bro, bro, bocah madan ya. Ngawang, ngawang, Ci. Paman. Iya. Mirip paman lah isolasi. Eh, nanti isolasi. Isolasi. Apa, Bang? Isolasi. Ini kalau raja, aduh. Dwagung. Oke, Ken. Mananing sepisan baktin titiang ring kalau bocok paling. Oke, oke. Iki pianak titiang, jaga aturin titiang ring palupuh. Nampa ini minakadi Ratu Dwagung ngriki. Apa nang jang, Pak? Wéh, Paman Agung. Dong udah paman nanya pada paman marang ke citra. Marang gelah ke dadi raja gitu. Duh, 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 duh. Mangkin, mangkin dumun. Oke, oke. Indayang kayun-kayun ini. Oke. Paman, cutatnya kene jadi. Gelah, ciping aja. Iya, dah. Ciping jauh, dah. Dados kadi sapunika, Paman. Paman, ciping. Kabeh, bener. Jijik, pengen. Iya, iya, iya. Eh. Yén suba kéto lantas kéngkén. Ya, bani. Dadi rabi, Tan nyekot, Tan. Aji, agak bugis nih, Ji. Sampun, tidak, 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 ngakuang bugis, menang kami, dudat nih, dewa dadi rabi. Kaki jam-jam makan. Kresek wénten mesti, kresek angin. Apa? Kau pada bugis orang, eh. Muklir di Jepang, kecaplok. Dan saya sapunika. Mangkin mangda sida. Yang kopi dadah. Terus, ini titiang, aturin titiang, ini hadir. Ah, iya, kalau gitu, Bapak. Dia tadi sama yang coba kamu. Eh. né nolih. Kuda kadén coba nyuwun ramuan iki. Nyoh, jang, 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 jang. Nah, jalan, jalan. Sin, Sin. Nggih, titiang. Adi cai sing pegat. Oh, kénten. Tang wénten perintah. Uling tuni boleh dah. Aduh. Makin kayak gini. Oh, kénten. Inggih, saya ada di siap, Bos. Wih, si Bos. Misi itu. Ya, iya. Misi Bos. Nggih, misi Bos. Si Bos. Bos. Cang dong dua. Iya, tapi aja. Banyak orang bos. Gitu. Bagus. Oke, Gen. Oke. Ah, jani, jani tuh. Resik aja aku lah. Oke, siap, Bos. Si Bos. Si. Eh, beling sih. Roman itu. Ya, Mas, kali ini kan aku pamit dulu, kan? Bos. Bos. Ya kan, nagih masih bagian. Adi Ayu. Tuh, nemu orang adi bos, lagi pes. Kadi rasa jiwa permainan beli patut dia. Aduh, pesu anyar-anyar. Biar kalau pesu anyar-anyar adine, belilah kalian mengambil. Adi Ayu, kemudian mau beli agung, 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 beli agung, bisa jadi naik. Beli agung, ngeten ya. Nah, pas itu, Adi Ayu. Beli agung. Ajung, tiang mangkin beli agung, men seten tengah dua agung. Tiang. Ah, kan grogi. Iya. Ah, iraga ajak dua grogi, cecah sirep di sisi. Aja. Adi Ayu, makasih ini Dewa jadi. Ajung tiang. Ajung, adi kan pagending. Nggih. Ada gending beli, ya? Gending apa? Sing ngidang sirep, ngidang gladi. Aduh. Kan gladi di sampai jam 2 semalam di besok. Weh, kene di tiga dewa, kengken, weh. Adi kan payas. Nggih, payasin, Jang. Mangda masaé, Jang, jak Beli Agung. Masa kene merengis goban tiang, Beli Agung. Oh, kan nyane kan beli. Adi kan payas. Nggih, apalagi jadi terjadi satu. Bisa aja, Adi Ayu. Saya aja, Adi. Nggih, Beli Agung. Ayu, ayu, deno di gedong emas jendela kaca. Putih, putih, putih gading. Ayu muda, muda menangis. Saum, saum, sangkot. Adi ayu di atas dalam loteng. Adi kedewan titiang mriki atu makabe. Eh, ngapa? Bujang dia orang jago makabe. Men kengken. Kan jang beling sing taen lah, panak jang sing taen, bujang dia orang jago makabe. Udah sing beli, beli, beli deh. Beli dong. Dong, kan kelih Beli Agung. Men kengken. Keliru. Oh, keliru. Jumun ni pen Pak Beli Agung. Once again. Mriki. Ayu maape. Wih, tapi ini kok buik-buik. Aji nyan ini. Ayo, ayo, ayo. Bosok, kan? Jangan. Kan jangan, itu gending api. Sing kanggo, Dik. Mangkin tiang gending. Pun siap to? Ai, mau siap sih. Kenapa aku gending adi ini? Tarang tiangé, tarang tiangé. Gending lah, gending. Guling kidang, guling kelapa. Siap sampun baik jeladah sekali. Aduh, aduh, Adi Ayu, Adi Ayu, Adi Ayu. Lacur, lacur, Adi Ayu, lacur. Jepit jelan, jepit jelan, Adi Ayu, jepit jelan. Apa Jero Wayan jepit jelanan? Siap sangkur, ya. Ketung-ketungan dada, ketung-ketungan dada. Mon, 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 apa artiné kan néné? Dong, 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 serabetan, serabetan. Kulipitan para kecundung, Jero Wayan para kecundung. Wéh, Adi Ayu, kangen kéto, marep kén beli, kangen, kangen kéto. Lantur tadi, lantur, lantur tadi. Jantung tiangé runah, ada jantung tiangé runah, ilang inget sekitar ngeling. Héi, adi cara ambulan, wih, wih, wih. Ngeling, ngeling. Oh, ngeling, Adi Ayu. Ya. Oke, Adi. Beli Agung. Oke. Linglung, yang Beli Agung. Linglung, Adi, kéto. Iya, bilang inget yang begitu ngeling. Yang ngetel pasiané. Adi pas. Iya, penyinyak tiang, ya, Agung. Adi Ayu. Tuh malah ya peninggal adiné. Nggih, boleh. Langsung. Sing, ya, ulang pokoknya. Biasanya boleh itu latihan. Ringanan kalahnya. Ini mau bangkalan, pada cuman kalah, no. Adi Ayu. Terima kasih kini Dewa jadi. Main Pak Adi. Ya, ini kan coba Pak. Pas itu, pas Pak itu penonton tulis nepuk. Ah, Adi Ayu. Iya, iya. Apa buin raga ajak dua dulu. Dong misi, magending kéné, magending kéto. Adi pajak. Beli nu truna. Apa mun beli ngantos? Yé, ada luungé, dadi ajak dua. Suba man restu ajak aji dadi Paman Patih Agung. Pamekas jago ajak dua di dini, yo. Ah, yang nilai tadi. Apa dingin? Hujan, datang hujan yang buang. Ah, hujan ada ini kebos tuh. Ini hujan ngejar. Hah? Tuh, makanan beli. Eh, makin kan tiang selang di bawahnya. Enak banget. Sing, sing, itu, Adi. Ah, balik ya. Yé, yé, Adi. Yén beli pesu terus harus kéné cara Ratu Gedé. Ah, pas Ai, adi dija, adi joh-joh. Ya, ya, pasal. Adi dija. Kurang yang balik. Adi ayu, dah adi dija. Beli suba pampat vaksin. Sinovac. Astra. Astra. Pakai to ke Honda. Aé, oh, Honda lén to. Si duri spesial. Tapi rabies. Rabies. Tapi itu ya, Bang. Gusti Agung Raden Jaya Prakosa. Adi ayu, adi ngelinusan lagi. Eh, lebihan nutur cai jaga dulu. Kenyal nih. Belum campah-campah cai jaga dulu ini. Latihan kéngkén. Tunas, tunas iwang, tunas iwang, tunas iwang, tunas. Lucu dengan tuh. Betul, betul, betul. Aturan bener, beguling, beguling, aturan bener. Ampura Ratu Gedé. Wénten-wénten beguling jam malam-malam sampun tutup. Men, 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 tuh mas-masan cainé aturan bener. Énggalan. Jaga ke bekas. Eh, lalu. Ada mas ini, Nanti. Ada mas. Ada. Énggalan. Tuh, kawan. Kemudian batis ini, batis kecokol. Nanti kangkang ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Duh, duh, duh. Kéngkén lo pada dua nih. Aduh. Aduh. Woi, jangan nyala nih. Aduh, jangan nutur. Ket banget tuh. Dong sing man-man cai udah bumi. Nyanen gelah. Jak macam-macam. Mungkin seluruh balik ben bidan gelah nanti. Eh, eh, Mas, Bapak aja. Eh, eh, jangan. Tapi di dong, dong, silang tuh, dong. Kenapa, Mbak? Saya kekek. Duh. Weh, suwet, suwet. Weh, duh. Hei! Yén cai tundén waktu ngiring Ida Dongeng, dong kéné laksanaan cai. Matiang, Ji, matiang. Bang, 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 nak. Ih, kesini lah, ini, Bang, Bang. Nggih. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, manah tiang wau sareng nyaman tiang kisih. Nah, wantah apan raket rumakan niki sareng kalih. Sakadi ring satua Ramayana tuh. Yén ten wénten Rawana né jelék cara iya. Ten anteng Rama sareng Sita kénten. Ratu Rawana. Ji. Jelék baca. Ujang. Yo, jimat dulu kabut boleh. Kan mungkin dukun Karang Bori kan, Bang? Udah. Hei, main dulu. Oh, dia mesti pasti lah, Pak. Lah. Antre né jani, ngenyel, nyujung kadi né doang. Nggih. Demen. Bagus. Hei. Hei. Ya. Dong puas ya, Cing. Biar suba nyak raket, raket, tulis. Ampura dumun niki nggih. Niki puasé macecek niki. Kenapa kena lagi? Sajané apa nih? Song Cina. Nang, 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 ngomongin Pak Haji nih. Nggih, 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 nggih. Bagus. Nggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pasti tu sangat luwih. Kémaon puniki, Dwagung. Purun titiang matur ring Palungguh Cokor I. Gunung apa to, Paman? Ida Rakan Cokor I Déwa, Ida Radén Jayu Padawira, kari nyeneng rika ring Padukuhan. Yé. Paman, dong, dong dumun Paman matur. Kari nyeneng rika ring Padukuhan. Sing, sing, nggih. Sing buung lah dadi raja. Aduh, jangan, aduh, buung dadi raja, jangan buung jadi camat. Yang buung dadi Pak Kabupaten. Aduh, tuh, buung rapi banget kita kengken jadi Paman. Lalu, panggihan titiang. Yén sampun titiang maeka daya pastika Dwagung dados. Niki kula patih andal niki ring Martapura, sing pocol, Paman sampun patih gelah, Paman. Nih. Mapan pajalan aji ini dah aku kuat saja. I Déwa jenek di Karang Kepatihan, ngeras tinggi pajalan aji. Tuh. Niki kenapa mana nih? Mangda digelis kawéntenan Ida Rakan Cokor I Déwa. Inggih. Kapidabdab ring Cokor I Déwa. Lah, kepriyan kan? Kapidabdab. Oke, Dok. Dani. Sip, sip. Nggih, ngiring gelah. Nggih. Paman, gelah ke, ke kuat. Pang sida gelah ketemu ajak belen gelah. Ya, Bang, bukan ujian ya, kamu baru gelah, tapi keluar. Saja-saja sap niki Déwa Adi. Adi jenek benang malu di Karang Penukan. Di lakar Penukan. Kocap belik-belik Radén Jaya Mulya nu nyeneng. Walau jago ngampunan, jago nakal, ampunan jago sudah kena sikat kiri. Adi Ayu, doh adi sebenarnya saya, tresnan beli marep Déwa diri. Patut kuat, dah, tresnan beli marep Déwa diri. Tapi mapatut kuat. Mau mesih, tapi. Habis juga terus ya, kamu lagi. Nah, sebab itu, Adi menang di Karang Kepatihan. Né jani mapan. Aji sané mausaha. Dong Déwa ngrastiti kéto karang aja. Kénkén pajalan pang sida lulus pajalan. Gandéng ngiring, Bapak. Gandéng ngiring. Nah, jeg di ngrastiti Déwa. Né jani misi Gedé Agungé. Maténin guminé dini di Mertapura. Yén sing praga, yén sing bedah, sing agung adané. Nah. Pang jeg penyah, dadak lidak. Pang sida ngwales. Kénkén sakit atin yang boleh. Miripin ada né sing cocok, jadi hitung-hitung yang boleh. Pang saja da kakuk-kakuk, mirip sing cocok, mirip anak kamping, sing lihat anak boleh kénkén. Aduh, mirip tulak, kénkén agung. Wah. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing agung adané, kénkén. Betul. Agung. Suba limang dina, mémé kalawan bapa sing saan ngelah sebeng kaping. Kénkén beli madaya, jani. Kéto suba sayang, tresnané kamu. Jani bingung nyuba sebeng. Énjak bingung nyuba. Nak keperluan sebeng énjak. Di mémé kalawan bapa suba maan makenyem kaping. Suba, ya nyentuh sana. Nah, mugi wastu nyén pang sing makena mémé kalawan bapa masemu sebeng kaping beli kéto masih buku. Jani kéné suba. Lanturang pinan iraga. Mapan rerainan biu masih, yén mani ké puan ada rerainan, lan jani alih masih lu ngalih bunga. Beli ja nglantur ngalih. Wah, Li. Oh, jani bareng ngalih, Mbok. Ngalih sarwa bunga-bunga lanturang ring mapan rerainan. Beli ja ngajak beli galak, beli galak, ada madan tenang. Oke. Kéto. Saja. Neng-neng di alas koné. Ih, cowok, cewek. Éh, kondén pesadal suba né. Ah, kéné. Kondén dikenal suba genit kejadian. Nak sopan tau. Sip. Apa rasa? Cina apa? Cewek. Cewek. Halo. Bengkok. Hai. Duh. Eh, bahasa Inggris, eh, situ. Aduh, udah turun, turun, jangan bisa dia tuh. Kok makan? Ini lu gopot lah, ini kayak apa? Aduh, manisnya mertamu. Aduh. Tadi beli nawang ada di luar. Ada tiang. Ada di luar. Ada tiang. Udah sekar. Udah sekar. Mana ada bensin? Anu nih. Takon. Takon nih. Anu nih. Ah, bener. Anu nih ada belum pandang. Solo sana. Eh, aku orang sih. Solo sana. Tadi. Mana wangi sih? Udah sekar. Ada. Ada sih. Bukan doang, boy. Udah sekar. Gila, gila. Gila mana wangi? Gila mana wangi? Jadi ada, tapi itu Gila Bogowati. Ada. Orang tak tahu. Lo, lo, beli ngoreng gila nah. Bedi-bediin balé sound the ship. Ada sih, Kak. Wah. Wéh. Gila panan wangi déwa, beli cutetné demen ngajak gila. To the point sih, to the point. Bas mara iraga ka Cukup. Jroning orang demen ngajak tiang. Nak kénkén sujatiné jero? Yéh, sing tawang gelah nyér. Ning, ning, mirip lu. Iluh, mirip sing nawang, nyén sujatiné beli. Beli wantah calon raja ditu di Mertapura. Pas. Éh, kénkén tadi kénkén. Sing pelé tiang ningeh, ah? Apa tadi orang tadi? Calon raja. Hello, sorry ya, sorry. Mana calon raja? Cik aja, Allah, calon raja. Yén sing ada bukti nyata, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, abi calon bapak presiden. Saja kalau calon aéng penumpang awit. Yé, né lagu mi ngawak pemunyi. Sin, sin. Harga diri nggak ada. Harga diri jatuh nih gitu. Iluh. Bén cepok beli petakon marang Iluh. Iluh nyak apa sing ajak beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampura Ratu. Yadiastun Ratu madeg nata, wibuhin nata Prabu. Cutet titiang wénten ngiring Ratu. Yé, yo, yuk, sip, gimana? Sin, sin. Yé. Tugas kéné jani. Rayu yu, rabajang, rabajang, maksa. Artinya? Rayu yu sing nyak, jak paksa. Arah rayu. Woi, hei, nyeci, nyeci. Cacat cai banjangan. Eh, iya, cacat tuh. Oh. Sang Cokor I Déwa banggiang titiang. Muputang tua-tua. Yén mula kéto, ragané sih, Paman. Nggih, bisa, Cokor I Déwa. Héi! Uli makelo ban waké mantuk nang rakat. Ai, ngentuk-ngentuk, eko daya di aku. Dong, daya corah kéngkén ka jalan cai dini. Dong kéné, nyén cai né. Yé, cai sing nawang gelah nyén. Nyén. Gelah calon raja di Gunung Pro. Wéh, badak mara dadi calon né cai suba ngangkang kéné. Oh, balik kok sampai dengan raja. Dija, kena pejang. Kéngkén nyén cai né. Paman, raga kan? Jelema cenik lebihan kerepet, lebihan kutuh. Yo. Nah. Sing luung lakar bangka. Ai nagih madiang waké nah. Kéngkén dengan cai né. Waké sing lakar pilih. Dia lebihan raos, cai wong kuno. Jadi tunggu cek mati jadi. Gua ngerasa ban cai. Agung. Kéngkén, Paman. Mangdané nénten ngidung ngamatiang wong tani. Kéngkén, Paman, jani. Apa niki ring tengah alas? Aduh. Banggiang i macan, i singa, mespes aduh, udah. Kéwala. Sambatan ini yang mau dilakukan. I Patih Agung matiang aku. Tolong, tinggalin. Cuat. Adi rasa joh mirip suba déwék. Maseserep ka désa-désa, adi rasa sakéwala. Tondén ada cihna suécan. Bakal manggih di désa. Sakéwala, sing dadi déwék. Yan suba ada usaha, pasti bakal anturang déwék. Urip tengahing alas, majalan paling melah. Kadi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi di entik-entik. Iya, mirip ngelempoh. Kadi rasa lén prabawan anak alit. Nyén mirip sujatin. Sing jada lén, Dwagung Putra, Dwagung. Dados paniasa. Menawi Palungguh Cokor Déwa nénten. Titiang boya ja wénten paman druwé, pangabih ring jagat Martapura. Ngiring alon-alon. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawé kadi sapuniki, titiang kabayang-bayang, Paman Agung. Di Paman Agung. Béh, di Paman Agung, di Agung lah ékot. Pang sida ja, Déwa Agung Madé ngadep. Tiang jero Déwa Agung. Né sing jadolén titiang lah pianaké. Mirip pupu karma pala, kéné bu pajalan kéné, rikalané kemanjak, ané madan, kami ong kamano, ni amah, bu jadi karma pala, nah. Beli Werda. Ya, no. Mirip beli besar. Yang anu atin beli né, pengabih ring jagat. Né pianak beli né. Di Madé Negara né, udah anu motor aku, anak né. Tadi beli pianak, tadi tetep ambil pianak. Tapi walau, ngalih beli. Kalung ané anggon, ané anggon beli pianak sing jadi. Dikena bukit murdané jagat di Martapura. Sing jadi oleh Déwa Agung Putra saking jagat Martapura. Tuané sampun. Tuané sampun, tuané nyongkok, nyongkok. Aduh, aduh, Déwa Agung, Déwa Agung. Inggih. Wong iku matian. Aduh, sing pantes. Ya Allah. Bapa kelawan mémé sing pantes kok kéto. Kapan bapa kelawan mémé muka pira titiang urip. Lugra, lugra, lugra. Menawi bari kuwi ari pikayun Palungguh Cokor Déwa. Sangkaning atur piuning titiang. Sané mangkin. Bapak Putra, itu maksud lima to, macam lah, abang sida nyarang, sida cupu. Anda kepulang. Ayo, ayo, ayo. Paman, paman anu, men kénkén pajalan paman. Wéna, nyén ané ajak paman tangkil kapan ngelah? Lugra, lugra matur sisip Ratu Déwa Agung. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi. Sida raris titiang naging pikayun Palungguh Cokor. Sané mangkin putrayang aksi-aksi anak. Niki sampun putran Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten tios Radén Jaya Prawira. Nénten malu, Paman. Pemuda Paman bani ngangkat anak lanang ini punaka putra. Turun, turun, masuk sisip. Indayang aksi Ratu Déwa Agung. Kalung sané anggén ring anak alit niki boya ja wénten. Maka cikena murdaning jagat Martapura. Indayang aksi. Man, ngenah cara Paman. Né sing ada wah lan wah. Boleh Paman. Kalau nanda anggén sing ada wah andal-andal dini di Puri Bharata. Né mulané madan kalung manik wilis. Paman matur, kéngkén Paman kacunduk apa ini? Lugra, lugra, lugra. Rikalaning titiang maseserep ngrereh Luhur. Panggih titiang Luhur nglempok, nglempok ring manut baos. Kebayang-bayang olih ipun di Patih Agung, Ratu Agung. Coba Paman Agung. Paman Agung yang kurang aku nih. Pan, mendingan ben ajak Paman tangkil kapan ini lah. Bro, bro. Diwerda. Lan matur diajeng Agung. Nyalip genah beli matur. Nawang titiang Déwa Agung. Yuki titiang sané ngemban anak nyalip. Aduh, titiang pianak. Ida Hyang Asri malih niki puniki Sang Maraga Pramestri. Nénten ja wénten sios wantah. Saking jagat Candrawana Agung, dumun titiang kesayung manangin titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Ida Hyang Asri niki wantah putran Palungguh Cokor Déwa saking jagat Candrawana. Kuning Ayu, kéto masih cening bagus. Nunas sinampura ibuné. Riantukan mara cening sida kacunduk sareng bulan aji. Lugra, lugra, Déwa Agung. Menawi sampun raris manugelang ring kadi semangkin. Déwa Agung Putra taler sampun raris kepanggih. Samalih suécan Gusti. Déwa Agung Putri saking jagat Candrawana taler sampun. Menawi Palungguh Cokor Déwa lali. Duk sané riyin anaké alit bapa kalih sampun raris kajatuhan. Mangda sida raris. Sané mangkin yéning dados tunas. Lédang lanturang mangda sida masikian lanturang upakara mawi pidan. Hah? Benar bukan apa? Eh, bagus. Sadurungé Déwa madeg ratu dini ngentosin linggih aji. Benar, Déwa nglaksanayang upacara pawidi tangan. Semeton. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi tangan, undang raris Déwa madeg ring hiburan maka di Paman Agung. Nggih, yo. Lugra titiang Aji Agung. Kénten dalem. Yén kadi asapunika tiang wecanan Aji, titiang pinaka putran Aji, titiang wantah sih. Kemon lédang pisan aku kapamedang titiang. Eh? Yén dini Déwa suba manajah-ajahan ditu di padukuhan. Melajah Déwa lantas tekén sawaning beburon, melajah tekén sawaning prani. Tuh, mula patut anggén Aji ngentosin linggih Aji. Dumugi raris. Wisudané Déwa linggih dini dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat kerti. Ibu hadirin dan para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama parade drama gong Sekaa Gong Catur Semaya Kanti, Banjar Ujung, Kelurahan Kesiman, Kecamatan Denpasar Timur, sebagai Duta Kota Denpasar.